So guys, to apni khan to kenaka ase? To bhal ase wala pura manu khan. To moi aji aru ekta kotha loi kena ahise tumi khan nimite de. To kunba manu khan Arunachal ahi kena bhabna kuri ase wala, ahibo bhabna kuri ase wala. To Arunachal te na hoile bi pani tu bishi giri ase. Kun manu ahibole bhabna kuri ase. To aru nahibi, etu nimite video bana tu moi. Hoile bi pani tu bishi giri ase, moikhan bi kam kuribole napara hoise. To etu nimite moi koi di ase apni khan ke, Arunachal ase de. Hoile bi bishi pani giri ase na, etu nimite apni khan ke moi tu koi di ase. Hoile bi tumi khan bi jani thakibi na, social media te moi ahi kena koise tumi khan ke. Hoile bi kam kora bhabna thakise koile to nahibi. Assam side te tuk tak kam kaj kuri thakibi. Kile ete ahibo koi kena na, bishi poisa kamabole dorkar nai. Bishi poisa kamabole ahise koile to phasibole ase. Aru moikhan to aha tu na pass banai kena ahise Arunachal gate te. Arunachal gate te na pass banai kena ahise. Tumi khan bi ahibo mon koise koile to nahibi. Kile bishi bishi pani giri ase Arunachal. Morning te bi gire, aru kiba 12 baji phale bi gire, full time pani giri ase. Moikhan to kam kuribole bi napara hoise de. Etu nimite tumi khan ke moi koi di ase de. To apni khan bujise wala.